Jesu wami. Jesu wami. Enhlizweni yami. Jesu wami. Wazihlanza zonke izono zami ye. Nkulunkulu moya ngcwele. Angimboni omunye ofana nawe Jesu wami. Yelele ma. Ah. Wangibambela eduze Jesu. Wangithinta Jesu. Jesu wami. Wanginakekela wona moya. Nkulunkulu moya ngcwele. Ah, wangimbona omunye ofana nawe Jesu wami. Yelele ma. Oh. Uyisimanga. Au! Jesu wami. Au! Au! uNkulunkulu moya ngcwele. Hayi angimbona omunye ofana nawe Jesu wami. Yelele ma. Uyisimanga kimi. Ngiyayikhipha yonke imali yami ngiyinike wena Jesu. Jesu wami. Awu, eh. uNkulunkulu moya ngcwele. Angimbona omunye ofana nawe Jesu wami. Yelele ma. Ah. Uyisimanga kimi. Sekuyafana. Angiyalumuki letha kimina. Ngigaxe ijazi da. Ngike mina. Vele ngingowakho Jesu. Ishaya kabuhlungu inhliziyo yami da. Jesu. Mangibona wena Jesu. Yimi ngishawa luvalo. Awu, bibiri, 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 bibiri. Sengishone eCanton Center. Ngiyokhipha Kingdom amanzi. Hamba ngenkonzweni. Ngiyonikela kuwe. Yehova. Ah. Woo! Ishaya kabuhlungu Inhliziyo yami Jesu. Mangalitholanga ithuba lokuhlala nawe. Awu, awu, awu. Kodwa singasuka kuwe siyephi Jesu? Sithandwa senhliziyo. Themba lami elele moya ongcwele. Awu moya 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 ongcwele. Thandi lami moya ongcwele sithandwa sami themba lami Elele moya sithandwa ongcwele. sithandwa sithandwa senhliziyo Wethemba lami elele moya ongcwele. Dali moya ongcwele sithandwa sami themba lami moya ongcwele qhawe lami elele Awu! La vida sweetie awosa moya ongcwele wosa moya ongcwele didadidudere awubaba baraba Ay! Awu! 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 Dodene. Dededadede. Moya ongcwele Elele moya ongcwele Yes. Yeah. Ithina esithanda umoya ongcwele sisho kanjalo. Kumnandi ukuthandana naye. Kumnandi ukuthandana nomoya ongcwele. Hayi bazalwane. Ngazi. Leli sonto kuphela ongalifica lenza kanje. Hayi. Sengiwahambe onke amabandla leli kuphela. Ilona mpostoli uyafakaza. Ilona kuphela isonto ongalifica lenza kanje. Sithanda nje umoya ongcwele. Hayi ke njengoba sekushiwo ke bazalwane. Ngisothandweni. Mangithi mpostoli ngikwethula kuleli bandla, ngithi umpostoli Makhathini ugcotshiwe. Ingoba uke unyathelela umuntu kaNkuluNkulu, uNkulunkulu wakhuluma ngawe. Kwaqaqeka izinto eziningi kithi sisemkhulekweni in the cave of Adullam. Umuntu kaNkuluNkulu, without wasting any time, I wouldn't say much. Lo muntu engimletha phambi kwenu, ma Kingdom Citizens, ngicela nimamukele. Ugcotshiwe. Ugcotshiwe. May the anointing of God that flows in his life speak a word that will elevate you so that you can also testify. Kingdom Citizen leadership of this house, help me welcome Apostle M.W. Makhathini. Give him praise. Give the Lord praise. Ngoba ngangani. Hey! Nkosini ngingena lutho ngobonga ngani enkosini ngingena lutho. Awushayela uNkulunkulu izandla, uvule umlomo wakho. If you can shout to the top of your voice and give God the praise and the glory. Akekho njengaye, akekho fana naye. Elakhe igama liphakeme, liyawedlula onke amanye amagama. Ilona lodwa igama elithi uma limenyezwa abangaboni bavuleka amehlo babone. Ilona lodwa igama elithi uma limenyezwa abangahambi kuqhuma imisipha basukume bahambe. Igama elithi Jesu ilona lodwa lithi uma limenyezwa kugqashuka amaketango, kuvuleka iminyango. Igama likaJehova lingumbhoshongo namandla, olungileyo uyabalekela kulo ebese yalondeka. Alikho igama elinikezwe ebantwini ukuba abantu baphile ngalo ngaphandle kwegama elithi Jesu. Munye umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu, umuntu Kristu Jesu. Come on, let's worship God like we want to. Let praise him like it comes from our spirit. Let adore him. Let glorify him. Let us adore him. Oh, Shamaka Oh, good God. What good God. Phakama, dunyiswa, hlonishwa, batshazwa, khothanyelwa, tuswa izizwe zonke, uhalaliswe yimindeni yonke. Uyinkosi yamakhosi, ungumenzi wezinto zonke. Zonke izipho ezinhle zivela kuwe. Unemicabango emihle ngathi, imicabango yokusiphakamisa, imicabango yokusiphumelelisa. Athi uDavide, ewu Jehova, imicabango yakho mikhulu, athi ngaphezulu kwezihlabathi zolwandle uma singayibala. We give you the praise. Let's give him the praise for the last time and we may be seated in the heavenly places. Hayi, lesonto, hlala phansi, bantu abami. Praise the Lord, praise the Lord. Apostle, angibingelele egameni lika Jesu. Lokungaqala la, ingelosi yala endlini iyangihenga, ngicine ngingabingelelanga properly. We respect and we see and we witness what God is doing through you in this generation, when God is raising you as a voice in the generation. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi umbekezelele kuma processes akhe ukuze akufikise la kufikise khona namhlanje. Abaningi, they cut corners to get there by their effort, and maintenance of something you get from your effort is not always nice. But those who wait upon the Lord, lithi iBhayibheli, they shall mount up with wings as eagles. They shall run and never faint. So we can see you. We can see you. You are in our heart and you are in our prayers. All right, ladies and gentlemen, let me work. We are in the journey of Thanksgiving and we are summarizing it. Allow me to speak on the significance of a thank offering. The significance of a thank offering. Amen. Awutshela oseduze wakho ukubaluleka komnikelo wokubonga. So I think ngifuna ukukhuluma ngalokho namhlanje and then makugcine kushumayeleka ningibekezelele, kusho ukuthi into yala ekhaya, ngoba ngiplan ukuyifundisa le, uyabona, ngiplan ukuyixoxa le. No, namhlanje ngifuna siyiconclude kanjalo. So I just want to make few emphasis that Thanksgiving is not a lip service but a heart service. Awutshela oseduze wakho, Thanksgiving is not a lip service but a heart service. That's why we give something of value, because whatever we own has a tendency of owning us. That's why I always say uNkulunkulu unesikhwele, akafuni ukuyibanga nalutho inhliziyo yakho, uyabona. Manje yonke into ongayicela enkosini, ithi inkosi mayicela ungayiniki, ungayiceli. Okay. Yonke into ongayicela enkosini, ithi inkosi mayisiyicela ungayiniki, ungayiceli leyo nto, ngoba leyo nto izokuqhatha noNkulunkulu, izoba isithixo. So ayikho into okumele uyicele enkosini, ithi inkosi mayisiyicela uyigodle, ngoba mase kunjalo izobe isithatha iposition kaNkulunkulu enhliziyweni yakho, kanti lo baba unesikhwele ngenhliziyo yakho, akafuni ukuyibanga nalutho. That is why uAbraham wayithandazela uIsaka for many years, lamnika izulu uIsaka, kodwa la ngaba nayo isho noma lo Isaka otholwe selindwe kangaka, akuve yini esehleze esihlalweni sikaNkulunkulu enhliziyweni yalo baba. Kwase kuthiwa nikela ngoIsaka, hayi ngoba izulu lalinesizungu sikaIsaka, kodwa kwakucheckwa ukuthi uIsaka akahlezi nesihlalweni sikaNkulunkulu enhliziyweni kaAbraham. Lithi iBhayibheli wathi uma ekhuphuka naye eyonikela na, wathi uma ephakamisa ummese, lathi izulu, "Wow, ungayithinti intwana, ayenze lutho, sesibonile ukuthi ayihleze esihlalweni sikaNkulunkulu, miyekela umfana, you have passed the test," ngoba umthetho wezulu linesikhwele nenhliziyo yakho. Ayikho into okumele ihlale esihlalweni sikaNkulunkulu in your heart. Ayikho into okumele ihlale esihlalweni sikaNkulunkulu, ngoba lo baba, bafowethu, akafuni lutho ngenhliziyo yakho. Ya, yonke into oyithandayo ungayithandi ngenhliziyo yakho. uNkulunkulu kuphela elithi iBhayibheli, "Love God with all your heart." Yonke enye into limit. Ungathandi ngisho umkakho ngayo yonke inhliziyo yakho, ungathandi ngisho umyeni wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, ngoba umuntu lo, uNkulunkulu othandwa ngayo yonke. Omunye umuntu umthanda njengoba uyithanda wena, omunye umuntu umthanda njengoba uyithanda wena, kodwa uNkulunkulu umthanda ngayo yonke, because if you love your car with all your heart, mzukwane ikulahlekela, you will lose yourself. Mawuthanda umuzi wakho with all your heart, mhlazanusha, you will lose yourself. Mawuthanda umkakho with all your heart, mhlazane hamba, you will lose yourself. The greatest danger in this life is to lose yourself. You can lose a car and you might buy another one. You can lose your house, you might build another one. You might lose your husband, you might get another one. You might lose your wife, you might get another one. But if you lose yourself, it's hard to regain it. That's why kumele uyikale ukuthi uNkulunkulu kuphela, because the only person ongamthanda ngoyonke, awu reciprocate uyonke, uNkulunkulu. Angikho lapha, angikho lapha, angikho lapha. Ngila ukuthi Yonke into ngathi uma uyicela enkosini. Manje uma siletha izipho zenani enkosini, sisuke siyosubmitha our resources to God, ukuthi Nkosi, izimali zami ziyabhawa, ziyakhothama kuwe. Mawunikela ngemoto, uthi izimoto zami ziyakhothama kuwe. Mawunikela ngendlu, uthi nemizi ongipha yona nayo iyakho. Yonke into ongakayinikeli izinga la enkosini, awukayikhothamisa enkosini. Uma uNkulunkulu ezokuthemba ngama tens of thousand, fanele ukunikele ngo 10,000 ungakaze ube nawo wakho. Uthi, Nkosi, ungangithemba ngama tens. Uma ufuna kuthembe ngama 30s of thousand, fanele unikele 30,000 kuNkulunkulu. Uthi, Baba, ungangithemba ngama 30s, ngoba leso silinganiso sisho izinga oluphosa enkosini. Niyangizwa ngempela? Okay, angikho lapho bafowethu. So I'm saying it's a heart service. Somebody say it's a heart service. So as a heart service, we need to offer it with something of value. Somebody say value. When you are giving a thanks offering to the Lord, you must give something of value. Somebody say value. Firstly, to open our understanding, bazalwane, namhlanje kuseni ngizokwenza into ezimbalwa, mpostoli. My objective is simple. I have only three objectives. The first objective is to help us understand what is a thank offering. And then I will use few case studies on the Bible of people who offered a thank offering to the Lord and what happens in the atmosphere as you give it. And then maybe angiyithandisisi le ngxenye yokugcina, kodwa ngizoyenza, uyabona, the consequences of unthankfulness. Kwenzakalani kongabongi? It's not my favorite, but ngizoyisho. So mhlasimbe ukuze sikwazi ukuvula our understanding, I want us to go to the original thanksgiving sacrifice as it prescribed in the Bible, the prescribed form of a thank offering in the Bible, the prescribed form of a thank offering. Leviticus chapter number 7, we will read from verse number 11 as a base scripture to verse number 34. It is Leviticus, the base is Leviticus 7, verse 11 through 34 as the base, and then we will allow the Holy Spirit as He lead us. These are regulations for the fellowship offering. These are the regulations. Okay, every time iBhayibheli likhuluma nge-fellowship offering, likhuluma nge-thanksgiving offering. So it either it will call a fellowship offering or it will be called a fellowship offering, or sometimes it is called a peace offering. But another way to put it, it is an offering of fulfilling your vows. So onke lawo ma-term leyo, it's a biblical terminology that is used to explain a thank offering. Now, these are the regulations for the fellowship offering. Asambe. These are the regulations for a thanksgiving offering. A person may present to the Lord. Verse number 12. If he offers it as an expression of thankfulness, then along with this thank offering, he is to offer cakes of bread made without yeast and mixed with oil, wafers made without yeast and spread with oil, and cakes of fine flour well kneaded and mixed with oil. Verse number 13. Along with his fellowship offering of thanksgiving, he is to present an offering with cakes of bread made with yeast. Verse number 14. He is to bring one of each kind as an offering, a contribution to the Lord. It belongs to the priest who sprinkles the blood of the fellowship offering. Cela ungiphindela leyo ngxenyana yokugcina yaleliya verse. It belongs to the priest who sprinkles the blood of the fellowship offerings. Thank you. Verse number 15. The meat of his fellowship offering of thanksgiving must be eaten on the day it is offered. He must leave none of it till morning. Ngamanye amagama, uma uletha umnikelo we-thanksgiving, fanele wenze sho ukuthi ngalolo suku okunqunywe ngale thanksgiving uyawukhipha, awubusabhilonga kuwe. All right. Kusho ukuthi uyahamba ngalelo langa. All right. Verse number 16. If, however, his offering is the result of a vow or is a free will offering, the sacrifice shall be eaten on the day he offers it, but anything left over may be eaten on the next day. Verse number 17. The last verse. Any meat of the sacrifice left over till the third day must be burned up. All right, now lasi iBhayibheli isivezela how and why we offer an offering of thanksgiving. Now, the offering outlined in Leviticus chapter 11, bazalwane, ibizwa ngokuthi i-thank offering. Ningilalela, bazalwane, ibizwa ngokuthini? I-thank offering. But another word, it is a peace offering. Another word of it, it is a peace offering. But another word, it is a vow offering. Let me explain to you these terms. Uma uletha i-thanksgiving, number one, or any element ye-thanksgiving ithi, "Baba, ngiyabonga ngokuhle ongenzele khona." That is the first element of this offering. But the second element of this offering, i-element of peace. Kunezinto ongahambanga kahle ngazo endleleni yakho yokukholwa kulonyaka. Khona izinto kulonyaka uhambo lwakho oluqhathe noNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu akasisusanga isandla sakho phezu kwawo. Ya, abanye bethu bake babhabhalaza nje, bahamba kuzo zonke indawo, wakuvikela uNkulunkulu. Kufanele ngabe uexposekile wena, but uNkulunkulu wakuvikela. Now, when you are giving this offering, it is an offering of repentance, so it's an offering of making peace with the Lord. But it is a vow offering because there are prayers that you made before God and you said, "Baba, uma ungangibusisa ngalomsebenzi, ngizothatha i-first fruit ngiyinikeze endlini yakho." Wakunika uNkulunkulu umsebenzi, wathula, wangabe usathembeka kuleya nto othe uzothembeka ngayo. Abanye babethe, "Nkosi, uma unganginika imoto, ngizokwenza u-1 no-2. Nkosi, uma unganginika i-promotion. Nkosi, uma ungangiphilisa." Wakuphilisa, wangathembeka. But as you bring this thanksgiving, you are fulfilling those vows. You are saying, "Father, I repent even on the vows that are made before you this year that I did not fulfill." That is why incwadi yamaHubo chapter number 50 uthi uDavide, "I shall bring my thank offering to the Lord. I shall fulfill my vows." Because when you are bringing this thank offering to the Lord, it is an offering of repentance and making peace before God. It is an offering of fulfilling your vow. That's a third element. So now you get it, because in verse number 16 it says, mawulinikela njengomnikelo wepeace, you are fulfilling your vow, that repentance. So please, ngifuna ninginothele lento, bazalwane, ukuthi i-thank offering, it is always inama part awu-two. The first part, according to Leviticus 7, it belongs to the Lord. We are thanking God for what God has done in our life. But the second part of it, it belongs to the priest that remain as a representation of God in your life. UNkulunkulu wayazi ukuthi abantu bane tendency yokubonga uNkulunkulu baze bakhohlwe osetshenziswe uNkulunkulu. Angiphindele ngisho, abantu bane tendency yokubonga uNkulunkulu baze bakhohlwe osetshenziswe uNkulunkulu. So kuthiwa ke this thanksgiving or offering, it belongs to the priest. Alibongwe igama lenkosi. But above all, a thank offering was a sacrifice. Somebody say sacrifice. Somebody say sacrifice. A thank offering was a sacrifice. Somebody say sacrifice. Now, what do we mean when we say it was a sacrifice? The word sacrifice, it means surrendering of a position, of a possession as an offering to the Lord. Kusho ukuthi izinto nazo ezine-value ethize. Oh yeah, la brakada. Yeah, so you are giving something of value because you have found God having a greater value. So it's a sacrifice. Sithi, Nkosi, ungangithemba ngezimoto, ngiyakwazi ukuyinikela kuwe. Khona bagcina bayicela imoto enkosini, inkosi mayisiyicela sewuyanqikaza. Iyoze ishayise ibe ngangesibhakela ngoba wayifuna uNkulunkulu wagoloza. Uyabona uNkulunkulu uthi siwuNkulunkulu wana wakho isikulovisa nangesonto. Mayifila usakhonzi kanti wawuzi ingekho. Namhlanje mayifila isi excuse yokungezi. Avela uNkulunkulu ake simphumuze kule moto kwesikhashana. Ke sibone ngoba ngiyabona le moto isinkulu ukudlula mina. Sinkulu ukudlula mina. Omunye akhonze kahle engakashadi anedabe nomyeni abe nama excuse. Enkosi yami phela ngithi manje umyeni wami ubuyathanda engathi umyeni wami sekumyeni wakho. Lo ebesimthandazela simdeclare. Sekuwuye okwenza ungakhonzi. Sewukotiza at the expense of God who gave you the marriage. Vela athi uNkulunkulu lo asimenze lo myeni wakhe amgidi amgili igoda phezu kweSKL. Simkhumbuze ukuthi umuntu. Simkhumbuze ukuthi umuntu. Abanye hayi ngoba behlupha abayeni bakukhumbuza kuba abantu. Imali Nkosi yami ukuthi sekubuye kube nzima thina esishadile kubuye kube nzima thina esishadile. Kuningi umuntu akwenza ekuseni ukayinela ingane, hawu, yikho ungasezi kwi-intercession impela nje ngeke u-understande ukuthi thina esishadile, thina esishadile, thina esishadile. Now, when God used to have appointment with you an hour before a church service, God is missing you because of what God gave you. God is missing you. Uthi uNkulunkulu khona umuntu owayengibamba kuleli khona ngalesi sikhathi. Khona umuntu owayengibamba kuleli khona ngalesi sikhathi. Uphi lo muntu owayengibamba kuleli khona ngalesi sikhathi? Uthi nesishadile. God is missing you at your corner at 8:30 as it is used to be. Awulagijima madoda bishop. Praise the Lord. Refuse to allow what you received from God be a boundary of meeting God. Refuse to allow what you have received from God to stand as a boundary of encountering God. Uma uNkulunkulu bejwayele izinto uzenza ngalendlela, iyona ndlela yokwenza ke ukuze uthole izinto. Wake wathi omunye umfundisi, "Don't outgrow what grows you." Lento eyakukhulisa ungakhulu uyidlule. Iyona ndlela yokwenza ngoba iyona nto eyakufikisa la usukhona. Yonke into iyakusebenzela ukuze ube nalento nazo, ungabusayilahla ngoba usunazo, ngoba khona nezinye okusamele ube nazo. Khona nezinye, khona nezinye, khona nezinye, ya, khona nezinye, ya, khona nezinye, khona nezinye. Somebody say sacrifice. Somebody say sacrifice. So it means we are giving value. Somebody say value. So we offer it to God because we have found him having more value. Second Samuel 24 verse 24. Buka ukuthi mawulethe offering uyile ye thank offering, yiphi mindset? Buka kuletha into engakanani. Khona ufuna ukubuza ukuthi how much do we bring, angithi? Now iBhayibheli liyasitshela how much do we give. But the king replied to Araunah, "No, I insist on paying you for it. I will not sacrifice to the Lord my God burnt offering that cost me nothing." So David brought the threshing floor and the oxen and paid 50 shekels of silver for them. So how much do you give as a thank offering, something that cost you? Ngiphinde ngiyiphinde lento engishoyo. How much you give to God as a thank offering, something that cost you? If it can't break your budget, it's not a sacrifice. Waphela u-amen esontweni nya ithi ngiyiphinde. If it can't break your budget, it's not a sacrifice. Ya, uma ingavuli ikhala mawuyilethile akuyona sacrifice. Ngoba lesiya sikhala esizovuleka ese faith. Ese faith. Ese faith. In that I believe God to take care of myself. I believe God can take care of my life more than I can take care of it. UNkulunkulu enganginakekela ngaphezulu kwalokhu ngingazinakekela mina. So if I give him something that costs me something, it because I believe him to cover the gap. So that is the how much. Mawufuna ukubala u50 shekels of silver, I googled it. Kuthiwa a shekel of silver is equal to 353 US dollars, which is ngokwama South African rand is 6106 rand 51 cent times 50. Ngokwe current value. That how much David gave as a thank offering. It is 6,106 rand 51 cent. Ngokwe current value. That a shekel. Times 50 because he gave 50 shekels. Oh, thank you, thank you, thank you. That a Davidic thank offering. Umethi nje no, wathi lona, hayi ngeke phela kuzosalani, uthi uDavide, No, I insist. I insist. Angikwazi ukunikeza uNkulunkulu i-thank offering engangikhosti lutho. Angikwazi ukuyiletha, ngiphinde ngikwazi nje ukuqhubeka ngazuthi abengayona i-thank offering. Makuyi thank offering fanele ngishiye emkhulekweni, ngishiye ngilinde inkosi, ngishiye ngilinde enkosini. Makuyi thank offering fanele ngithume kucaca ukuthi into ezongisiza kuya phambili uNkulunkulu kuphela, okuyena engimnikele isibongo. Because i thank offering is a scale of how much you trust God. A thank offering is a scale of how much you trust God. So the thank offering was costly. Somebody say costly. So if you want to know how much it must cost you. Now ama shekel. Lo mjidi wanikeza inkosi. So kwa-Israel bafowethu uma ake siyibheke nje, every time kwa-Israel makulethwa i-thank offering kwakuba isilwane. Somebody say isilwane. Ya, kwakuba isilwane. That's why Leviticus chapter 23 verse number 19 lithi Bible, "Then sacrifice one male goat for a peace offering and two lambs, each a year old, for a thank offering." Uyabona? Kuba isilwane. Ngake ngasho ke la ebandleni ukuthi zonke lezilwane okunikelwa ngazo uyibheka, ayikho inkukhu, ayikho iqhude, unake la. Kuqalwa kuyimbuzi, kuye kuyimvu, kuye kwinkomo, ayikho inkukhu. So uhamba ubheka ukuthi inkomo iyimalini ngokwe current value. Mawufuna ukunikela i-thank offering yenkomo, mawufuna ukunikela iy'nkomo eziwu-2, mawufuna ukunikela eziwu-3, then because you are giving something that cost you something. Mawufuna ukunikela imvu, hamba ubheka ukuthi imvu ibiza malini. So that is a thank offering. Alibonge igama lenkosi. Ningilalele nibathandekayo. So from chapter 7 verse 11 kuya ku 17, peace offering is clearly divided into a thanksgiving offering and an offering of fulfilling your vows. Ladies and gentlemen, allow me to use just few biblical case studies and see individuals in the Bible that gave a thank offering to the Lord and see what happened in the atmosphere. And I'm done. Uthi uyabona mabelethe i-thank offering, kwakhulunywa ngani? Akhulunywa ngalethi uzovela ulethe u-1000 bese uthi thank offering. Uyabona? Imali engalingani ngisho yerent oyirenta eflatini la uhlala khona. Bese uthi thank offering. Loyo umnikelo wesihle, it's not a sacrifice. It's a free will offering. Once waqala nje wathi ungagagamela uthi wenza i-thank offering usho 500 rand, hayi uyagagamela or yaye buya la sekukhumbuza. I-thank offering, it's something that cost. And it's not a lip service. Siyabonga baba. Sungalethi lutho maqeda ukuvibrate. No. You gave a thank offering. There has to be a token of. Sacrifice before the Lord. The sacrifice because it's of value. Ngicela ukusebenzisa only 3 bazalwana ngithi. Owokuqala wana. Deuteronomy chapter 16 verse 16. Wathi omunye ugogo uDeuteronomy. Deuteronomy 16 verse number 16. Ay, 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 bafana bami, bafana bami. 3 times a year, all your men must appear before the Lord your God at a place he will choose, at the feast of unleavened bread, the feast of weeks, and feast of tabernacles. No man should appear before the Lord empty-handed. Thank you. It's a command. Uma kuyi thank giving Sunday, no man must be left. Ngisho emsebenzini fanele ucele leave. Kuthiwa akekho kumele asale, ubonile? On that Sunday of Thanksgiving, kuthiwa no one must be lovering. Next week Sunday, la brakashantaka. Angithi akusho ikhathi khathi, kusho le verse. Kusho le verse, akusho ikhathology. Lithi le verse. Ngalelo langa le feast of unleavened bread, lelo langa le feast yamatabernakele, kuthiwa no man should appear before God empty handed. Kusho ukuthi wonke umuntu ezandleni zakhe akaphathi izibongo. Each and every household, because lesikhathi umile la ebandleni kunabafowenu abadla imbamba abangakholwa, kunodade benu ababhizi baqoma beze bequleke lapha nequmeni kwabo, but ubamele nje obulayo. Isandla sikaNkuluNkulu siyababiyela nje obulayo. Nawubheka bakaguli kuze kube manje, kodwa ababhizi kakhulu, uyabona, bavikelwe uwe ngoNkulunkulu wakho ngokuba lana. Khona abafowenu abadlala ngezikhali la bakhona, badlala ngezikhali bayagwazana, kodwa owakini akaze afe ngoba ubiyelo uNkulunkulu okhonzwa uwe mawuza la kwi Feast of Tabernacle. Ngoba lesikhathi uletha lalani bazalwane, you must understand you are the first fruit of your family, of your household. You are the first fruit. You are a representation of God in your family. You are the priest of your family. You are a Levite of your family. Windoda ephethe umphongolo womndeni wakini. Njalo makunenkemba okumele ingene isibongo sakini, igama lakho lithi no, ngoba wena ukhonza uNkulunkulu. Kukhona izinto ezingawuthinta umndeni wakini ngenxa yakho. Ungathi uma sukholwa udlale. Noma ayikho indoda okumele ilove. Uyabona? Funa ubacele nje owangibambela oSunday kunento engingakwazi ku ngeke u-understand it's a matter of life and death. It needs me. Babuza how yani oh put it for me and my family. I need to be in the feast of the tabernacle. And lithi iBhayibheli uma ngabe kukhushukwa no nayi base yayibona ibase ithini base no man should appear before the Lord empty handed. And lento which is in your hand must cost you something. Hayi senilishintshile kusayilona. Hayi bafana, hayi bafana, hayi bafana, hayi bafana man. No man must appear before the Lord empty. So ngithi case study yami ubani yokuqala 1 Samuel chapter 1 from verse 4 kuya verse 6, three verses. 1 Samuel chapter 1. Umuntu oqala engifuna simbheke owayekhupheka ngale feast njalo ayoletha izibongo enkosini oh la braka shanta la braka de. Verse number 4. Whenever the day came for Elkanah to sacrifice, he would give portions of the meat to his wife Peninnah. Uyabona ukuthi bekuhlatshwa isilwane la? Yes, sir. Yes. And to all her sons and daughters. Verse number 5. But to Hannah he gave double portion because he loved her, and the Lord had closed her womb. Even at a closed womb we thank the Lord. Hallelujah. Yeah. Even kunezinto ezingazalekile in your life, but we keep thanking the Lord. And when we thank the Lord, we bring our sacrifice. Yes, sir. Oh, Verse number 6. And because the Lord had closed her womb, her rival kept provoking her in order to irritate her. Okay. Maliqhubeka le verse bathandeka. Liqhubeka lize lithi wa njalo wana wayeyenza lento. Ngifuna nibheke bazalwane. This was an annual offering that were intended to be an expression of thanksgiving for God's blessings. So kwakunyukwa kuyiwe Shilo kuyobongwa izibusiso enkosini. Oh bafowethu kwakuba usuku lolu olwenzeka kanye ngonyaka. Wonke umuntu akhuphuke kwakubizwa ukuthi i feast of the tabernacle. Kwakunyukwa kuyiwe kuyobongwa. Alibongwe igama lenkosi. Lithi iBhayibheli njalo makuyobongwa kwakukhona noPenina. Bobabili labafazi bagane uElkana. Lo nomunye isizalo sakhe sivalekile kodwa akayeki ukubonga. Lo omunye uyabathola abantwana instead of thanking the Lord he is bragging. I-attitude yakhe ayibongi kodwa i-attitude yakhe ithi this is my effort. Lo omunye oh la brakasaya mahantaya uyabona ukuthi uPenina bakhona oPenina enkonzweni okufasa bakhumbuze you are missing the point if you keep on bragging and thinking it's your effort ucabanga ukuthi uyasebenza wena ngoba nakho ufundile eh? Uyazi wena ukuthi nesingisi sakho usahlanganisa ku-interview kwakhona abasazi kangcono kunawe isingisi bangaqashwa kwaqashwa wena nesingisi sakho esihlanganiswayo uthi umlanda le uwazi ule uyahlanganisa kodwa uNkulunkulu wakuvulela iminyango waqashwa hayi ngoba wawunesingisi ngoba ufundile bangake nani nabo na grade nabo abangafundi. It's not your effort. When it is the time of thanking God, every detail of your life must thank the Lord. Let everything that has breath praise the Lord. Penina clearly missed the point because wayelokhu ekholodela ngepride. uHana. But ngicela sibheke uHana, bathandekayo. uHana wabuka lezo khathi njengethuba lokubonga enkosini. She refused to allow that kind of negativity to discourage her from going to Shiloh and give her thank offering regardless of. She trusted God and faithfully gave thanks each year without a bitter heart. Naye enye into, simbonga uNkulunkulu singekho bitter ukuthi sekuphele 3 years ngagraduate angisebenzi, kanti wena uNkulunkulu uyangikhumbula noma uyangikhohlwa na? uNkulunkulu uyekile umshado wami ongawubiyela, uyangithanda noma ungithandi na? uNkulunkulu uyekile imoto yami yadliwa, uNkulunkulu uyekile ibhizinisi lami lashayeka, but uthi, "Baba, lishayekile ibhizinisi lami, baba, uhlakazekile umuzi wami," kodwa wena uyababazeka, wena uyabongeka, wena uyinkosi enhle, wena uyinkosi ephakeme. Regardless of whatever, I shall bring my thank offering before the Lord. So siletha noma sishayekile. Uletha noma ushayekile, ulethe what costed you ekushayekeni kwakho. Thi, "Baba, nakho baba, nakho baba, yaphela imoto kodwa ngiphelanga mina. Ah, nakho baba, nakho baba, lawo ibhizinisi lami kodwa ngiwanga mina. Nakho baba, ngiyabonga uNkulunkulu, ngiyabonga baba, ngiyabonga uNkulunkulu. Waphela umshado wami kodwa ngiphelanga mina. Ngiyabonga uNkulunkulu, ngiyabonga uNkulunkulu. I'm here to give you thanks. Ngiyabonga uNkulunkulu, ngiyabonga uNkulunkulu, ngiyabonga uNkulunkulu." Uthoze umpostoli Paul, siyacindezelwa nhlangathi zonke kodwa sinyenyeki. We are pressed in every side, but we are not finished. Therefore we keep on thanking the Lord. She trusted God. I love her attitude. Develop a Hannah attitude. It is an attitude that we must have, bazalwane. Oh yeah. Ngifuna nibheke what happened in time. Kuthiwa wayeyenza lento. Hey, lo mama bafowethu, hawu, lo mama wayefika shiza ibongo. Nazo uyiphiwe umyeni wakhe. Nazo uyicele kubaba wekhaya. Ngoba akanawo amandla okuyitholela okwakhe. I-thank offering iyabolekwa bafowethu uma ungenayo, ngoba uzu empty handed ungamane uyoyiboleka because you are trusting the Lord. Bheka lo mama bafowethu, wafike wayishiya e-altar, wasewa ngedolo, wathulula umoya wakhe, wathi, "Baba, kokugcina lokho engikunika khona kuNkulunkulu, akukho okunye nalokho engikunike khona, ngazi ngiyokurecover ngani, uwena uNkulunkulu ongaziyo. uNkulunkulu, mina njengoba ungibona kunabantwana, ngabe bengifike nezingane zami la, ngabe besikubonga nazo, nazo azikho, awunginikanga." Kwaqhamuka umpristi, ucabanga ukuthi ngophela babebuye beshaya iwayini mangabe kuyile feast. Ucathi selimeqile lo mama, uthi, "Awume wehana, kodwa Nkosi yami, bantu besifazane nodakwa kuze kube nini?" Waphendula, uphendula usebukhoneni, uthi la brakhada, muntu kaNkulunkulu, ukhomoshanta khashaya, angidakiwe muntu kangesha le brakhashaya le brakhada, angidakiwe muntu kaNkulunkulu, le brekeshe le brakhashanta, ngingowesifazane le brekeshe yente le brekede ohluphekile le brekoshanta, ngikuthulula umoya wami le brekeshente kuJehova la brakhasaya, dakiwe muntu kaNkulunkulu. Uphendula usebukhoneni, uthi lapha kashanta, angidakiwe muntu kaNkulunkulu, eboko shanta, njengoba ungibona le brekesayanda, abanye bashiya ibongo bayodla, baphuza, bayathokoza, mina ngishiya izibongo ngabambana noNkulunkulu, ngoba esami isimo asifani nesabo le brekesheya. Abanye sebeshiya izibongo zabo bakhohlwa nokuthi kade bezishiyile, kodwa mina ngisabambelele kuzo in the presence of the Lord, ngoba esami. Isimo asifani nesabo. Ulaprakasa lanqaba izulu ukuthula. Oshiya Thanksgiving, izulu lize linqaba ukuthula. Lanqaba izulu ukuthula, lathi izulu, "Senze njani?" Wayesethi lo mama, "Can I make a deal with you, Jehovah?" Le prekeshaya, "Can I make a deal with you? Khona into ongenayo, uNkulunkulu, nami khona into engenayo. Singahlangabezana ezidingweni zethu, Jehova." Le prekeshaya, "Ngifuna ukukunika into ongenayo, wena bese unginika into engenayo. Wena uNkulunkulu awunayo umprofeti, mina nginayo indodana, kodwa khona into enginayo, Nkosi, wena ongenayo. Kanti khona into uNkulunkulu onayo, mina engenayo. Mina, Nkosi, nginesibeletho, wena uNkulunkulu unamandla okuletha imbewu esinyeni somyeni olaprakasa. Ngicela ke, uNkulunkulu, senze i-deal. Mina ngizokunika isibeletho, wena bese uthola indodana." Leprekeshaya, "Ngoba sengikhathele ukuhlala kanje." Waletha i-thanksgiving, washintsha i-atmosphere, and the heavens was ready to sign a deal with him, with her. I feel like declaring to somebody, if it is the time of thanksgiving, you must offer it until the heavens shake to sign a deal with you. Khona abantu abazokwenza i-deal noNkulunkulu kulonyaka. Kunezinto ezizoshintsha in your business, khona izinto ezizoshintsha in your family, khona izinto ezizoshintsha at your work, in your career, in your relationship. Heaven is striking a deal with you just in the presence of the Lord while you are offering. A thank offering will open a door for a miracle. Hlalani phansi, hlalani phansi. A thank offering will open a door for a miracle. Somebody is in need of a miracle. Bring a thank offering. It will open a door for a miracle. Number two, uDavid. Ayi. Oh. Ayishayani bafana. Shukulas. Negama lakho ngathi ilimi ezintsha mfana, wayishaya lento, wayishaya lento. Wayishaya lento, wayishaya. Yeah. The Second Samuel chapter 24. Verse, ngifuna sibheke u24 no25. Le verse ade silifunda. Ushamale brakashaya mahantaya. But the king replied to Araunah, "No, I insist on paying you for it. I will not sacrifice to the Lord my God burnt offering that cost me nothing." So David brought the threshing floor and the oxen and paid 50 shekels of silver for them. Verse number 25. David built an altar to the Lord there and sacrificed burnt offerings and fellowship offerings. Khumbula ngitheni, iyini fellowship offering? The thanksgiving. Thanksgiving offering. Thank you. Then the Lord answered prayer on behalf of the land, and the plague on Israel was stopped. uDavid, awuthi nginichazele la. uDavid was in a problem la. Kwaba neplague, inhlupheko embi kwaIsrael eyafika as a result of David ephambane noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uDavid wabala abantu. Lithi iBhayibheli wabala abantu bakwaIsrael, kanti umthetho uthi ababalwa abantu uNkulunkulu engashongo. Manje uDavide wabala abantu ngoba wayefuna ukuba abe necontrol. He wanted to have control. He wanted to know ukuthi ngoba wayefuna ukuthemba ama numbers uma kiwe empini more than ukuthemba uNkulunkulu. Now lithi iBhayibheli wanengeka uNkulunkulu ukuthi sengiqale nini, Davide, ukuhluleka ukubiyela? Sewuqale nini, Davide, ukubiyelwa ama numbers? Sesiqale nini ukubabala abantu without when I say so? Lithi iBhayibheli wadina uNkulunkulu wehlisa inhlupheko kwaIsrael. Lana ke uDavide uyakhuphuka uya enkosini. Lithi iBhayibheli uyoletha ipeace offering kuNkulunkulu. Uyophenduka kuleya nto yokubala abantu ngoba uIsrael uqhubeka uswela indawo ziyadliwa zidliwa izitha kaIsrael ngoba uNkulunkulu udiniwe isenzo sika David. Lithi iBhayibheli uya ke kuNkulunkulu uyoletha le peace offering to make peace with God, to repent. Also, he is bringing it to the Lord as a fellowship offering, as a thanksgiving offering. Akathandazanga, akazange acele ukurecover umhlaba omlahlekele, akazange acele ukunqamuka kwenhlupheko, kodwa wazibuyisela enkosini ngomnikelo wokubonga. uDavide wayeseletha umnikelo wokubonga enkosini. Lithi iBhayibheli, God answered an unprayed prayer. When you bring a thank offering to the Lord, the prayers that you have been unuttered as yet, they shall be answered. Ngithi imkhuleko ongakayithandazi izophendulwa. Ngithi imkhuleko ongakayiphimiseli izophendulwa. Because when you are giving a thank offering to the Lord, kunento eyinyakazisayo in the realm of the spirit. Ngoba uNkulunkulu uyayibuka inhliziyo. Niyayibona nenhliziyo kaSomdevu la. Uthi no, I insist to pay for my vows. I insist to pay for my sins. I insist to take full responsibility. Kunje nje nje kwaIsrael kungenxa yami. I take full responsibility. And I will not give a burnt offering to the Lord my God, something that costs me nothing. I rather pay 50 shekels and oxen to the threshing floor because I understand the value of my repentance. Lithi iBhayibheli umenza awu bafowethu nimbonile lo ya then the Lord answered prayer on behalf of the land, and the plague on Israel was khona izinto ekade zazikushaya ezonqamuka suddenly in the name of Jesus. Khona izinto ey'kade zikulandela from childhood ezizonqamuka suddenly in the name of the Lord. The last one, my last case study, i-favorite kampostoli le, Solomon. First Kings chapter 3 verse number 4. The king went to Gibeon to offer sacrifices, for that was the most important high place. And Solomon offered 1,000 burnt offerings on that altar. Thousand burnt offerings. Not thousand burnt offerings. These are types of offering, different kind of offerings. Lithi iBhayibheli he offered it to the altar. Mawuqhubeka wehla neverse lithi iBhayibheli ziyabalwa bafowethu izilwane uSolomon azilethe enkosini. Wathi uma eziletha izulu wathi uNkulunkulu sihlale silethe ingelosi yemiyalezo kuzokwehla namhlanje uNkulunkulu uqobo lwakhe. Lithi iBhayibheli umehlo uNkulunkulu uqobo lwakhe uthi Solomon mana khehla mana ngeke lento yenzayo ukweletisa izulu kanti izulu alikweleti umuntu. Lento yenzayo khehla ukweletisa izulu kanti umthetho wakhona izulu alikweleti umuntu. Shono khehla manje ufunani? Kwanyakaza iatmosphere yaba fertile for the request. Kwanama request okufanele awalethe. Lithi iBhayibheli wathi ngicela ungiphe ukuhlakanipha Nkosi. Wathi uNkulunkulu ha lokhu ungacelanga ukubulawa kwezitha zakho, wangacela ukuqedwa kwabantu abangakufuni. Manje uNkulunkulu uyokunika nezinto ongayicelanga. Uyohlakanipha nawe, uyohlakanipha ucebe uzungakwazi ngisho ukuyibala ingcebo nayo. Izizukulwane ngezizukulwane akekho yokufica la engokubeka khona. Kuze kube manje akekho umuntu ocebe ukulingana noSolomon ngokwe current value. Let me tell you. Thank offering will open the atmosphere of answers. A thank offering will open the atmosphere of miracles. A thank offering will allow you to ask anything. So lama case studies asifundisa lokho. Hannah open a door for a miracle. David open a door for answers. Solomon open a door to ask anything. That what thank offering does. Let me close ngale, which is not my favorite. Apostoli, ngiyiyeke le. Consequences of unthankfulness. But are you sure? Nizongikhulumisa emva kwakhona. Alright. Kodwa ngoba iBhayibheli akumina. AmaHubo 50 verse 22 and 23. Bafowethu, iBhayibheli leli akumina, kuyazwakala bazalwane. IBhayibheli leli akuyona ikhathi khathi le. IBhayibheli leli bafowethu, futhi ngizolifunda linjengoba linjalo. Mhlawumbe ngizobe sengiyikhuluma kodwa ngikhuluma yona lento ebhaliwe. Psalms 50:22, i-NIV ithi, "Consider this, you who forget God. Kuthiwa nikhumbule lokhu nina nimkhohlwayo uNkulunkulu. I will tear you to pieces with none to rescue you." Kuthiwa laba abamkhohlwayo uNkulunkulu, abenza sengathi uNkulunkulu akenzanga ebenzile, laba abashaya ngathi uNkulunkulu akaphendulanga ebe uNkulunkulu ephendulile, uthi uNkulunkulu, "Ngiyonihlaphaza into pieces, futhi mase nihlakazwe yimina akekho yonisiza." Verse 23. He who sacrifices thank offering honors me, and he prepares the way so that I may show him the salvation of Lalela. God. Lalela, angithi yabona uyayibona ke ilokhuzana manje, i-contrast la ekhona ya, kuthiwa lo okhohlwa uNkulunkulu ongalethi lokhu ka verse 23, lo owu verse 22 kwenzeka nawo ama consequences ka verse 22, kodwa laba baka verse 23 kwenzeka nayo into ka verse 23. Bafuthi, kusho iBhayibheli, akuyona ikhathi ikhathi ley'ngane zakwethu. Uthi uNkulunkulu, "Ngiyonidwengula engabe ibikho nisiza." Lalela, makunomuntu ojwayele ukukusiza, lalela, uyofelwa imoto, ufonela umuntu athi uzokusiza, aqhunyelwe isondo, ngoba akekho yokusiza mawudwengulwa uNkulunkulu. Uyobanjwa inkunzi, uyo kuyi final day yokukhokha esikoleni before uxoshwe, ubiza umuntu athi uyakhokhela, ku freeze ifoni ife, akekho yokusiza. Mawudwengulwe uNkulunkulu akekho namandla okukusiza. Wakwabona umuntu ethe esendleleni ozokukusiza kube uyena owehlelwa usizi, ngoba uyosiza umuntu odwengulwe uNkulunkulu. To consider this, you who forget God. Nina enenze ngathi uNkulunkulu akenzanga ebenzile. Nina enilovayo ngosuku lwe-tabernacle of feast. Nina eniza ni empty handed ngosuku lwe-tabernacle of feast. Ngosuku lwe-thanksgiving. Nishaya sengathi uJehova akenzanga ebenzile. Niyakhohlwa. Uyakhohlwa ukuthi kade ungasebenzi. Uyakhohlwa ukuthi wasuhlabe kwaphela izilwane egcekeni. Uyakhohlwa ukuthi wasuhambe abaprofeti kwaguga isicathulo. Uyakhohlwa ukuthi wase uhambe o-go deeper papa, waze wagcina ungasakwazi nokuthi go deeper papa, wagcina uthi go dig papa. But laba linye ilanga uJehova wakukhumbula, wena wamkhohlwa. Sewukhohliwe. Ungasizwa umuntu. Wakwambona umuntu ongasizeki. Ubona ukuthi senizame everything in your powers ukumsiza. Kodwa akasizeki. Uzuyibuza ukuthi what wrong? What is cooking oil lana? Dwengulwe uJehova. Uyomupha imoto ivandalizeke. Usiza umuntu odwengulwa uJehova. Yebo. Awu awunakungifakaza ungagaxela la, ungagaxela. Umuntu odwengulwe uNkulunkulu akasizeki. Kuphela wena. Akasizwa umuntu odwengulwe uNkulunkulu. Size Jehova sifunde ukubonga. Size Jehova singakhohlwa. Size uNkulunkulu sibe ngababongayo. Lithini iBhayibheli? He who sacrifice thank offering honors me. Kuthiwa lo olethe thank offering usho uNkulunkulu uthi uyangihlonipha loyo. Kusho uNkulunkulu uthi umuntu oletha iminikelo yokubonga kimi loyo uyangihlonipha loyo. Kusho ukuthi ongabongi uyangidelela loyo. Kusho Jehova. Kusho Jehova. Umuntu obongayo unjani? Uyangihlonipha. Umuntu ongabongwe njani? Uyangidelela. Ongidelelayo ngiyamdwengula. Ongihloniphayo ngiyayilungisa indlela yakhe. Ngimkhombisa insindiso. Kusho ukuthi lo ohlonipha uNkulunkulu engalahlwa abantu asizwe uNkulunkulu. Lo olahlwe uNkulunkulu kulahlwa abamsizayo. Elokugcina ivesi ngithandaze ngoba yabona ngeke ngisakhulunyiswa la ngempela ke manje lana ikhona inkosi yami engiyishilo Pastor Teddy manje engabhaliwe phansi bakithi. Angithi manje akuyona ikhathi khathi lena esho lento engane zakwethu iBhayibheli leni bafowethu angazi noma ni ready kuleli lesibili noma siliyeke. Ni ready ngaleli lesibili. Awu bafowethu Teddy uzolifunda leli lesibili. Ayifunda lona ngane yakwethu. Amahubo 28 verse 5 we Nkosi yami hawu hawu hawu. Psalms 28 Verse 5. verse number 5. Awu bazalwane. Since they show no regard for the works of the Lord and what his hands have done, he will tear them down and never build them up again. Ngokuba abayinaki imisebenzi kaJehova Ngoba bayinaki imisebenzi kaJehova nokwenza kwezandla zakhe, nokwenza kwezandla zakhe abakunaki. Uyakubadiliza. Uyakubadiliza. Sebephakeme balapha esicongweni abasayinaki imisebenzi kaNkulunkulu, bahambela phezulu abayinaki ukwenza kukaNkulunkulu, abakunaki, baphezulu. Kunzima nokufinyelela kubo, baphezulu. Uyakubadiliza Hayi. angabe esabakha. Size Jehova siba siyinaka imisebenzi yakho. Wakwambona umuntu odilizwe uNkulunkulu ongasakheki. Ugxeka kwasani uthi eshumayela umpostoli ekumoya athi umuntu avela adile nathi nje ayeke ivesi adile nathi nje ayeke ive usedile akasakheki. Ukumuza umuntu othi angeke mina ngisashintshwa intshumayelo mina ayikho into, lo muntu udiliziwe akasakheki. I will never be umuntu uNkulunkulu asamakhi. Ithi inkonzo ikumoya acofa ifoni sonke siphansi, we are rolling off the power of God. Yena amandla kaNkulunkulu awasamthinti. Umuntu ongasakheki, umuntu nje loyo ongeke usenza lutho ngaye. Ingathi inkonzo kwi movement bonke begijima bezoletha iminikelo la adla inzipho akasakheki. Ngoba akabongi. Show no regard of the work of the hands of the Lord. Awuyinaki imisebenzi kaNkulunkulu. Kuwena ukwenza kwakhe nokungenzi kwakhe kuyafana. Angisazi ke bafethu noma imina osho lento noma umbhalo, abantu bakwatele mina manje ke manje. Since they show no regard for the work of the Lord and what his hands have done, he will. Lalela, ayikho nento uyohamba kuthiwa hayi iya ngapha eBhamshela kunomama osizayo ebasize bonke. Wena thathe yakhe imali kuphela angakusizi. God will tear you down. Uyongena ibhanoyi lindize mhla kungene wena awusakheki. Abanye beholile kulona makufika wena liphahlazeke nje la uqeda nje ukufika wena futhi wamsiza omunye wamnika eyolifaka wawina mase kuwena lindize ngalelanga lakho lelanga. Makuyisitokofela mhla kungene wena kade bonke sihamba kahle ma umjikeleza usuza kuwe avele aduka umuntu okuyena ophethe lento ngoba wena you are being teared down. Uyohlala ekhaya uthi usuyiqoqe kahle imali yokufeatherisha ama-studies akho ukhokhe ngelanga le-graduation ufice kulenga ingide kanti isikole kwakwesomgunyathi. God is tearing you down ngoba uyinaka imisebenzi yakhe awubongi. Awumthiya mfowethu ukhathini osho lento izwi indaba ezithi size Jehova sibe ngababongayo size uNkulunkulu siyikhumbule imisebenzi yakho mihle. Uyabona ke lamavesi bese ngiwafundela nje iSunday lesiya kuyona kude. Cabanga lamavesi. Wena osucabanga indlela ngeSunday, cabanga lamavesi. Lamavesi akhuluma nawe lamavesi. Wena ocabanga ukulova, cabanga lamavesi. Webafowethu kunzima ukudwengulwa uNkulunkulu ngoba naba nezinhliziyo zokusiza bayahluleka ukukusiza. Ukhala ubadwengulwa uNkulunkulu uzophephelaphi? Ngoba phela i-last number uNkulunkulu. Manje mawudwengulwe uyena uzosizwa ubani? Kutheni ukhohlwa? Kutheni ukhohlwa imisebenzi kaNkulunkulu? Wena kuqala lonyaka bewunganje. Ubungazi uzophela lonyaka uphila wena. Impela awuyitholanga zonke izinto obuyithandazela, kodwa awukho la bewukhona kuqala unyaka. There is something that God has done in your life. Size uNkulunkulu sibe ngababongayo. Size uNkulunkulu singakhohlwa. Ngoba umuntu odwengulwe uNkulunkulu umuntu awu bafowethu uthi u5 uzobadiliza. And mayesebadilizile engabe sabakha athi ukubapakisa nje. Yeno uyakwazi ukufasta late. Ufaste kanti usafarisha ungabu. Uyazenza njani? Linda Thanksgiving elandelayo. Uzolungisa njengoDavid. Uzolungisa njengoDavid ngoba ayikho into ezokuhlanganela. Abanye mhlasimpe nawe kukubhedela nje udwengulwe uNkulunkulu. Mhlawumbe uNkulunkulu is setting up inkonzo ya Sunday to rescue you. Bafowethu, I'm a man of God. God has called me. Ngabizwa uNkulunkulu kushumayela ivangeli. Ngicela ukwenza nje. Whoever that trusts God, bring your thank offering on Sunday. When your things are tough and hard, put this principle into a test and wait for 3 weeks after that. Just 3 weeks. Just 3 weeks. Just 3 weeks. I'm telling you the gospel truth. I'm telling you the gospel truth. Just wait for 3 weeks after that. He will rearrange. She will rebuild your life. She will take you up once more time. Fulfill your vows. Bring your peace offering to the Lord. Bring your thanksgiving. Ngifuna lama concept ningawakhohlwa every time you are bringing a thank offering to the Lord. It is a peace offering. It is fulfilling your vows. It is a thank offering. It's a fellowship offering. Kusho ukuthi siyiletha kwi-fellowship. Awumisi into enjani kini ubiza abangani bakho masinonqo you bring it to the place of offering in the house of the Lord. In the highest place njengaseGibeon eyahanjwa uSolomon, njengaseShilo okwakhuphukela khona uHana, ngoba kune set place for a thank offering. There is a set place. Asimeni ngenyawo mntana. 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 I think I've tried to cover all my objectives. My objectives was to show you what is a thank offering. It is a peace offering. It is fulfilling your vow. Also, it was to give you these few case studies, which is Hannah. It opened a door for a miracle. It was David. It opened a door for an answer. It is Solomon. It opened a door to ask anything. But kwenzakalani kongabongi? Uyadwengulwa angasizwa umuntu. Kwenzakalani kongabongi? Uyadilizwa engabe sakhiwa. Yabona? Umuntu ongabongi wehlelwa lezehlo ezimbili. Number 1, uyadwengulwa. Number 2, uyadilizwa. Kwasemsebenzini wakho kovele kufika ingane itrainwe uwe kanti izophatha wena. Kuthiwa awusizele nangu umntwana une-internship uphume e-FET college, awusizele yena ngoba wena uno 10 years ula enkampanini, bese kuthiwa hayi ke siyabonga usuke uzoreporta kuye ke ugirl lo. Girl lo uzobika kuye. Lalela, akushuke ugirl ngoba ugirl uyisandla sokukudwengula, akushuke ugirl. Mngaka ugirl athi ugirl, hayi ngeke, hayi ngeke anti usibongile, ngeke anti usibongile, asenzi kanje anti usibongile, wena wawumtrainer. Isandla sokukudwengula. Size uNkulunkulu sifunde ukubonga. May I challenge you, ladies and gentlemen, how much do we give as a thank offering? Come on, class. How much we give as a thank offering? Something that cost us something. What does the thank offering do? It opens a door for a miracle. What does an for an answer? It opens a door to ask anything. Kwenzakalani mawungabongwi? Uyadwengulwa ungasizwa muntu. Kwenzakalani mawungabongi? Uyadiliswa ungaphinde wakhiwe. Ncane bazalwane lezo zandla. Come on, can we thank umpostoli singaze sidwengulwe bazalwane? Ake ushaye izandla njengomuntu ongafuni ukudwengulwa. Postoli, siyabonga.